Wela ta e tema di e Festival di Buki e aña aki na Hulanda y na Aruba y p'esey mi a haña un tarea for di mi casa editorial na Hulanda pidiendo mi pa haci un compilacion hunto cu co-autor Jeroen Hoogerwerf y ilustradora Mariella van Beek pa nos por bin cu e coleccion di storia pa e tema tambe Welo y Wela pa semper yong. Ora mi ta haña un tarea pa skibi un storia, e ta filtra tur e kaos den mi kabes, anto e ta punta mi den e bon direkshon di e storia i esei ta yuda hopi. Pero tin biaha bo tin un idea ku ta dal bo i djei mi ta kuminsá skibi i e ta funshoná mesun kos. Dus ta bon pa bo tin diferente opshon. E nunka bo no ta keda pegá tampoko. Mi temanan preferí hopi biaha m'a ripará anto ku ta tòg naturalesa i bestia. Mi ta kere pasobra mi ta sinti un konekshon hopi fuerte ku naturalesa i ya p'esei hopi biaha mi ta tuma e topikonan di naturalesa i bestia i tambe personahenan ku ta wòrdu mal entendí, un tiki komplèks. Dus esei ta te awor aki loke m'a ripará ku mi ta mi ta gusta skirbi over di dje. E kontribushon di e ilustrador mi ta haña hopi importante, hopi krusial den parti di ya un produkshon di un buki. Ya ku bo tin e teksto i bo tin e parti visual ku ya ku mester ta den bon balanse. Speshalmente ku buki di prenchi hopi biaha tur dos ta konta un storia, e teksto i tambe e imagennan ta konta e storia. Pues si bo tin un bon team ku ta traha di teksto i ilustrashon bo tin e kímika e ora ei bo ta sigur ku bo produkshon tambe ta un éksito. Mi tin naturalmente mi editor, mi editor i mi redaktor ku ta duna mi feedback direkto riba mi trabou, pero mi tin mi kasá ku semper a lesa mi storianan i a kompartí su su sugerensianan. Awor ku mi yunan ta mas grandi nan tambe ta hinka nan boka aden, dus nan tambe ta duna nan opinion kual mi ta apresiá masha hopi mes. I ya, sin lubidá e mi lektornan hóben ku hopi biaha ya nan a krese ku e bukinan, nan ta sigui lesa segun ku ami ta produsí i hopi biaha nan tin ideanan tambe ki buki nan kier pa mi skirbi pa nan. Pues mi ta kere asina nunka mi no ta mi no ta kaba. Mi ta kontinuamente bezig ta mehorá mi abilidat i mi Ya, mi konosementu tokante di skirbi i literatura, mi ta lesa masha hopi mes, kual ku mi ta kere ta un di e partinan mas importante di e skirbimentu ta lesa buki tokante di skirbimentu, pero tambe bukinan di fikshon, dus tur dos. I ya, si mi por hasi un kurso online, sigur ku mi lo tuma e kurso ei pasobra ya, e ta algu ku por ta mi tin ku traha riba dje. Pues mi ta kere estudio ta hopi importante, konosementu, krese den lokual ku bo ta hasi, mehorá bo mes kontinuamente. I mi ta kere pa Aruba tambe sigur, pakiko no, pakiko nos no lo tin e posibilidat aki mes na e isla pa nos por sigui krese komo artista, eskritor, ya, tur e posibilidatnan ei, hopi bon bini. Mi ta hasi mi best pa mi por, ya, pa bo tin un website, pa bo ta riba social media, pa bo tin kontakto ku e mundu pafó di bo kueba unda bo ta skirbi. E ta keda un reto pa mi, e ta keda un reto pa mi pa mi konektá i pa mi keda aktivo. Mi ta hasiendo mi bèst, tene pasenshi ku mi, pero sigur sigur e ta un parti importante di mi trabou. Promoshon i ya, pa profilá bo trabou ta hopi importante awendia pa bo ta konektá. Den mi kaso tambe mi ta skibi den tres diferente idioma, pa mucha, tambe pa hende grandi, papiamentu, hulandes, ingles. Kontinuamente bo ta bezig ta switch di un idioma p'e otro, pues Mi ta kere bo no por evitá ku kontinuamente bo ta bezig ku e tres idiomanan ei den bo kabes, tradusiendo, adaptando, balansando. Pero mi ta kere esei ta parti di nos kultura i e ta un bentaha hopi grandi ku hopi bia nos mes no ta mira. Unda ku mi ta bisa ya, hasi bon probecho di esaki, pasobra ta algu ku nos tin i ku nos por hasi hopi mas kuné ku nos ta kere. E pregunta ku mi ta haña hopi biaha ta ki buki mi ta trahando riba dje awo òf ki buki mi tin ta bai sali. E ta un pregunta preferí i awor aki mi ta kontentu pa bisa pasobra esei naturalmente semper mi ke kontestá mesora ku un sí, no tur ora ta e kaso, pero den e kaso aki mi ta kontentu pa bisa ku tin un buki na kaminda i pa e motibu ei nos ta para akinan awe disfrutando di e paisahe bunita rònt di nos pasobra e siguiente buki ku e aña aki ta tuma lugá aki mes, n'e Faro, i mi no por warda pa kompartié ku boso. Te na port'i skol m'a bai pa mi haña un bèrse nobo Te na port'i skol m'a bai pa mi haña un bèrse nobo M'a puntra un mucha un bèrse e di m'a kai mi ta na beflèt M'a puntra un mucha un bèrse e di m'a kai mi ta na beflèt Awa ku suku.